l'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West. Il arrive au galop, le cowboy héros. Son tir est plus rapide que son ombre. Et son revolver va plus vite que l'éclair au sacré Lucky Luke. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Même les Dalton, qui ne craignent personne, ont peur de Lucky Luke. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Celui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Oh sacré Lucky Luke. Et hors la loi n'échapperont pas au tir de Lucky Luke. Aussi vrai que je m'appelle Lucky Luke, j'ai l'impression de ne pas être seul. Bien sûr qu'il n'est pas seul. Je suis avec lui. Halte là, cowboy. Je veux voir la forme de tes oreilles. Bon, ça va. Désolé pour ton chapeau étranger, tu peux continuer. Avant d'avoir compris pourquoi mes oreilles étaient si intéressantes, je fus pris dans une tempête de sable, qui s'arrêta aussi vite qu'elle avait commencé. Les mains en l'air, cow-boy, et enlève ton foulard. Je veux voir la forme de ton nez. Non mais c'est fini, la revue de détail. Ça va, tu peux partir. Les gens d'ici sont complètement fous. Encore, cette fois, je ne me laisserai pas avoir. Sors ton nez de là, bonhomme. Oh, je crains bien que ce nez n'appartienne à quelqu'un de ma connaissance. Oh, pas besoin de voir les oreilles. Arrête. C'est Rantanplan, le chien de garde des rangs. On ne peut s'y tromper, et quand il a raison, il a raison. Quelle chance! J'ai cherché la prison et j'ai trouvé mon ami Lucky Luke. Après cette étrange journée de voyage, je trouvai une chambre, un casse-croûte et un bain à l'hôtel de Penfold Gulch. Bienvenue à l'hôtel de Penfold Gulch. Voulez-vous une chambre, un casse-croûte et un bain? Ouais. Signez ici, je reviens. Lève ton chapeau! Je veux voir tes oreilles! Bon, ça va! Tu n'es pas un O'Hara! Je m'appelle Lucky Luke et j'en ai assez. Tu as surtout de la chance que je vois à tes oreilles que tu n'es pas un O'Hara! Oh, voyons si tu n'as pas le nez d'un Haut Timmins étranger. Henri O'Hara! Comme Haut Timmins! À toi de jouer, vermine! Non, c'est à moi de jouer maintenant. Malédiction! Plus de munitions! Malédiction! Plus de munitions! Malédiction, plus de belle union. J'adore la belle musique, vraiment belle. On se retrouvera, O'Hara! Quand tu voudras, Haut Timmins! Tu m'as fait tomber, O'Hara! Tu m'as fait tomber, Haut Timmins! C'est la troisième fois cette semaine. C'est un peu dur pour les pianos. Pourriez-vous me dire la raison de cette rivalité? Personne n'a jamais su, étranger. Je m'appelle Lucky Luke. Je suis le maire Meldon, et d'aussi longtemps que je m'en souvienne, les O'Hara, les Haut Timmins se sont battus et querellés à propos de tout. C'est à qui aura son courrier le premier, à qui aura ses chevaux ferrés le premier, et même à qui sera servi le premier par l'épicier. La seule chose qui nous sauve ici en ville, c'est que les O'Hara, les Haut Timmins sont des tireurs minables. Minables ou pas, ils ont fait de l'abreuvoir une vraie passoire. Si au moins il y avait quelqu'un d'assez brave pour nous aider à sortir de là. Quelque chose me dit que c'est maintenant que Lucky Luke va proposer son aide. Permettez-moi de vous proposer mon aide, monsieur le maire.
Qu'est-ce que j'avais dit? C'est fou comme je sens les choses. Merci beaucoup. Mais où allez-vous, monsieur Luc? Essayez d'arranger la vendetta entre ces deux familles rivales. Alors, avant de partir, pourriez-vous payer la note d'avance, monsieur Luc? Je me demande si les O'Hara sont chez eux, Jolie. Ouais. Approchez pas, étranger. Je ne suis pas un Hotimins, je viens parlementer. Je vais en profiter pour me désaltérer. C'est peut-être un espion des Hotimins? Ouais, descendons-le. Encore une chance que les O'Hara étaient d'aussi mauvais tireurs que le maire l'avait dit. Il est bien dommage que je ne sois pas un chameau. Malédiction, plus de munitions. Justement, quand il arrive à porter encore un pas ou deux, je l'aurais eu. Puisque tu es ici, étranger, tu peux aussi bien entrer. Je suis Papy O'Hara, chef de ce clan. Je suis Lucky Luke, un pauvre cow-boy solitaire loin de chez lui. Je vous offrirais bien un verre d'eau fraîche, mais il faut aller la chercher trop loin. Ça ne m'étonne pas. Mais c'est bizarre, il y a pourtant un cours d'eau limpide près d'ici. C'est l'eau des Hotimins, je n'en boirais pas même s'ils nous l'offraient. Ce qu'ils ne font pas. Il veut qu'on boive l'eau des Hotimins, papy, c'est un espion. Essayer de faire la connaissance des O'Hara, c'était comme caresser un porc-épic. J'espère que j'aurai plus de chance avec les Hotimins, Jolie. Eh ben non. On ici, étranger. On t'aura prévenu. Je ne suis pas un O'Hara, je viens parlementer. Enfin, je vais pouvoir étancher ma soif. Réflexion faite, j'attendrai qu'il n'ait plus de munitions. Malédiction, munitions. Enfin, j'ai failli attendre. Ouais, j'adore prendre un bon bain froid. Un bon remède pour vous couper la soif. Qu'est-ce que tu veux, étranger? Je suis Ultima Hotimins, chef de ce clan. Et moi, Lucky Luke, je passais simplement vous dire que ce serait une bonne idée de partager votre eau avec vos voisins les O'Hara. Je m'en doutais. C'est un espion à la solde des O'Hara. Les Hotimins n'ont pas trouvé mon idée très bonne. Bon, ben, je crois que je suis assez propre. Alors, Luc, ça s'est bien passé? Non, pas du tout, monsieur le maire. Quant à moi, je n'ai toujours pas pu boire. Dommage que vous n'ayez pas pu obtenir une trêve, Luc. Je m'inquiète à cause des dommages qu'il pourrait faire subir au pont tout neuf de Painful Gulch. Le maire m'expliqua que les deux clans se haïssaient tellement qu'ils sabotaient tout progrès dans la crainte de voir l'un des clans en profiter plus que l'autre. Ça empêchera à tout jamais un Hotimins de s'en servir de ce pont. Non! Arrête ça, O'Hara! De quoi tu te mêles, toi? Oh, je savais que tu travaillais pour les Hotimins. Nous avons sauvé le pont, Jolie. Ceci empêchera à tout jamais un O'Hara de se servir de ce pont. Je n'aurais jamais pensé que les deux clans essaieraient de faire sauter le pont en même temps. Bravo, je peux enfin me désaltérer. Comment? Tu oses m'avouer que tu as laissé un Hotimins faire sauter le pont le premier? C'est pas ma faute, papy. Lucky Luke m'en a empêché. Tes excuses, toujours tes excuses. Les Hotimins ont pris l'avantage. Alors va en ville et fais sauter quelque chose de gros. Mettre fin à cette rivalité était beaucoup plus difficile que je ne l'avais pensé. Mais la nuit porte conseil. Cet hôtel, c'est vraiment le plus gros bâtiment de la ville. Décidé à avoir une bonne nuit de sommeil, je m'installai dans un autre logement. Si j'avais su que j'avais des invités, j'aurais demandé une écurie à 2 places. Malédiction! Ces faux jetons d'Ohara ont fait sauter l'hôtel. Ils nous ont fait perdre la face, les gars. T'inquiète pas, papa. Je vais faire sauter quelque chose et sauver notre réputation. Ça va nous apprendre, ces fausses tonds O'Hara.
Tiens, je croyais que Luc avait éteint sa lanterne. Nuit agitée, Luc. Ouais. Moi aussi, mais je dormirai mieux la nuit prochaine. Je quitte la ville pour de bon. Quoi? Comment? Mais alors qui sera le maire ici? Vous, Luc, je vous nomme maire. Bonne chance. Bravo! Vive notre mère Lucky Luke! Bon, très bien. Si vous insistez, mais provisoirement. Hein. Télégramme pour le maire provisoire, Lucky Luke. Les nouvelles vont vite dans les petites villes. Signé ici, monsieur Luc. Merci beaucoup. Si tu veux rester en un seul morceau, stop, tu ferais mieux de quitter la ville au plus tôt. Stop, signé les Hotimins, stop. Je dois avouer que les Hotimins se sont creusé la tête pour que Lucky Luke se sente de trop dans cette ville. Il y a un deuxième télégramme, monsieur Luc. Luc, si tu ne veux pas t'en aller, stop, c'est nous autres qui te ferons filer, stop, signé le clan des O'Hara, stop. J'aimerais qu'il cesse de débiter ses vers de Mirliton. Pouvez-vous télégraphier une réponse, Luc? Ouais. Je pensais que la seule façon de réunir les deux clans était de leur donner une bonne raison. Aussi, en tant que maire, je décidai de célébrer la fête de Penfold Gulch. Pas de plus, télégraphiste. D'accord, je vais dire à haute voix. Ceci est l'invitation du maire Lucky Luke à la fête de Penfold Gulch. Voici notre réponse, petit impertinent. Les O'Hara sont aussi invités. Quoi? Alors, il faut y aller, papa. Pas un pas de plus, télégraphiste. Je sais. Ceci est l'invitation du maire Lucky Luke à la fête de Penfold Gulch. Voici notre réponse, espèce d'intrus. Les Hotimins sont aussi invités, ils ont accepté. Quoi? Si nous y vont, papy, nous, on doit y aller aussi. Quoi? Vous savez inviter les O'Hara et les Hotimins ensemble? Ouais. Mais alors la fête de Penfold Gulch sera un jour de deuil. Oui, ils vont tout cracher. Non. Vous avez donc préparé un plan, Luc. Ouais, c'est très simple. Nous organisons des concours et chaque clan gagnera chacun son tour. Bon, mais enfin, comment peut-on être sûr qu'ils gagneront? Eh bien, vous les laisserez gagner. Bonne idée, Luc. Ils termineront ex-aequo et bons amis. Ouais. C'est ainsi que la ville de Penfold Gulch se prépara pour le grand jour, reconstruisant l'hôtel, les écuries et même le pont à l'entrée de la ville. Penfold Gulch semblait flambant neuf grâce aux efforts de tous. Cette couleur est trop gaie. Personnellement, j'aurais préféré du noir. Alerte, Rantanplan a mis ses peintures de guerre. C'est le péril jaune. Enfin, le grand jour arriva, et aussi les deux clans, armés jusqu'aux dents. Heureux de vous voir, les gars. Le premier concours vient de commencer. C'est d'abord celui du plus beau taureau. J'adore défiler, surtout avec ces gros chiens. Mais c'est difficile de trancher. Difficile de trancher, les juges ont besoin de lunettes. Ouais, nous n'avons aucune chance. Le taureau Hotimins numéro 3 et le taureau O'Hara numéro 4 sont déclarés ex-aequo. C'est nous? On a réussi, on a gagné. Mais papa, nos taureaux sont plus beaux que les leurs. Tais-toi, Annie, je t'achèterai des bonbons. Et maintenant le concours de la meilleure tarte de Penfold Gulch. Elle semble excellente. Délicieuse, madame. C'est une tarte aux myrtilles. Oh, ça, c'est fameux, petite. C'est une tarte aux pêches. Berk.
Château Pomber. La mienne aussi. Aussi, vous m'avez volé ma recette. Alors calmez-vous, mesdames, vous avez gagné toutes les deux. Oui, vos tartes sont les meilleures. Hurrah! Elle a réussi! La cousine Tilly a gagné! Elle a réussi, cousine Eda a gagné. Mais maman, nos tartes sont meilleures que les leurs. Dis-toi, Annie, je t'achèterai des bonbons. Et maintenant, le concours de tir. Chacun tire une seule fois. Et les dames d'abord. Ah, joli coup, petite. Pour gagner cette fois-ci, les O'Hara et les Ho-Chi-Minh auront besoin d'aide. C'est au tour d'Henri O'Hara. Ça alors, dans le mille. J'ai l'air de tricher, mais c'est pour une bonne cause. Voici notre dernier concurrent, Tom Ho-Chi-Minh. C'est pas possible. Encore dans le mille? Ils seront à égalité. Égalité. Les gagnants sont Henri O'Hara et Tom Ho-Chi-Minh. T'as réussi, j'ai envie de dire, Fiston. Il y a quelque chose de bizarre, maman. J'ai entendu 4 coups au lieu de 2. Tais-toi, Annie. Viens, je vais t'acheter des bonbons. Désolé, petite. Et moi, donc, ces tireurs d'élite ont raté la cible, mais ils ont encore trouvé mon abreuvoir. Allons bon, voilà la pluie maintenant. En tant que maire provisoire, j'ai le plaisir de féliciter les vainqueurs du grand concours de la fête de Penfool Gulch. Félicitations. Ah, deux papates à la fois. Ça a marché, Luc. La rivalité est finie. Ouais. Attendez, c'est même pas du tout. Nous avons gagné 3 médailles et ces affreux Ho-Chi-Minh en ont aussi gagné 3. Ce serpent à O'Hara a raison, nous sommes meilleurs qu'eux. Nous devrions en avoir beaucoup plus. C'est exactement ce que je pense aussi. Nous devrions en avoir plus. Mais papy, nous étions ex aequo. Et maintenant. Oh, voleur, attrape ça. Et moi, je prends ça, là. Ah oui, et ça. C'est fini les congratulations. Oh, attention. Ça n'a pas marché, Luc. La rivalité est pire qu'avant. Ouais. Et pourtant, c'était une bonne idée. Ils vont tout cacher dans l'hôtel. Ouais. Je ferais mieux d'intervenir. Ne te mêle pas de nos affaires, toi. Tiens, mets ton sale cabot. Comme maire, il est allé plus loin que je ne l'aurais cru. Je suis content de ne pas être là-dedans. Vider un cavalier est une chose, mais vider un cheval, c'est plus difficile. Bon, allez, arrêtez tous, ça suffit comme ça. Les O'Hara et les Ho-Chi-Minh, dehors. On se retrouvera bientôt, Ho-Chi-Minh. On se retrouvera même avant, O'Hara. Mon pauvre hôtel. D'abord, ils le font sauter et maintenant, ils le saccagent. Que faire, monsieur le maire? Ne me dites pas que vous avez un autre plan. Si, Ah non, je ne veux pas le savoir. je ne perdis pas un instant à mettre mon nouveau plan en pratique. Regarde par là, Tom. C'est un O'Hara. Oui, attrape-le. Il va en dire, O'Hara. Grosse erreur, les gars. C'est le maire. Ouais, je vous arrête pour attaque d'un magistrat municipal. Qu'est-ce que je t'avais dit, Harry, le voilà. C'est bien, Ho-Chi-Minh en train de dormir, je reconnaîtrais ce nez n'importe où. Allons-y. Les mains en l'air, Ho-Chi-Minh. Ah, c'est ce fouineur de mer. Ouais, et je vous arrête. Est-il possible que ces familles se soient laissées tromper par ces déguisements ridicules? J'ai déjà vu cette tête-là quelque part, mais je me souviens pas du nez. Bizarre. Voilà mon ami Lucky Luke. Où est passé l'homme au grand nez? Vous n'allez pas nous enfermer ici. C'est plein d'Ho-Chi-Minh. Ouais. Mais ce n'est O'Hara.
Je leur laisse quelques minutes pour s'habituer les uns aux autres. Si vous avez fini de vous battre, j'ai une question à vous poser. Pourquoi vous battez-vous? Parce que c'est un bon ravin. Parce que c'est un Ho-Chi-Minh. Oui, je le sais bien, mais quelle est l'origine de votre querelle? Papa dit que l'arrière-grand-père Ho-Chi-Minh a prêté une poêle à frire au haras. Ils lui ont jamais rendu. Ça, c'est pas grave. Papy dit que l'arrière-grand-père O'Hara a prêté un seau aux Ho-Chi-Minh qui ne l'ont jamais rendu. Eh bien, ça peut peut-être s'arranger. Pourquoi vos papas ne les rendent-ils pas pour arrêter la querelle? Jamais. Faudrait d'abord qu'ils nous rendent notre poêle à frire. Jamais. Il faudrait d'abord qu'ils nous rendent notre seau. Je vais peut-être pouvoir arranger ça. Je vous préviens, vous feriez mieux de descendre de cette barrière avant le retour de mes fils. Oui, vous n'aurez pas l'air si malin quand mes fils rentreront. Ne les attendez pas pour dîner, papy. J'ai mis vos fils en prison. Les vôtres aussi, Altimer. Quoi? Je vais te descendre. Oui, ben moi aussi. On dit comment? Voyous, d'abord. Pour la réussite de mon plan, je comptais sur deux choses. D'abord qu'il vise toujours aussi mal, et ensuite qu'il manque de munitions. Oh, malédiction, remplie de cartons. Oh, Dieu! Malheur! Moi non plus, tant pis! Mais je l'aurai quand même! C'est moi qui l'aurai le premier! Il n'y en a plus pour longtemps. Plus aucune munition, sauf ce précieux héritage familial. Plus rien à lui jeter, sauf ce précieux héritage familial. Fripouille! Canaille! Youpi! Je l'ai eu! Comment ça? Je l'ai eu moi aussi! Ah non, je l'ai touché le premier! Je l'ai fait tomber de la barrière au Timmins. Calmez-vous, messieurs, la querelle est terminée. Terminé, que voulez-vous dire? Je vous rends les objets que vos arrière-grands-pères avaient empruntés. Vous n'avez plus de sujet de discorde. Nom d'un chien, le maire a raison. Non d'une pipe, c'est vrai, mais que va-t-on faire maintenant? Il ne reste qu'une chose à faire. Vous serrez la main. Oh, encore une partie de papa. Vous avez mis fin à la querelle, monsieur le maire. Comment vous remercier? Bon, faites-moi seulement le plaisir de ne plus m'appeler monsieur le maire et reconduisez Rantanplan chez lui. D'accord, Luc. Écoutez-moi tous. Penfield Gulch a besoin d'un nouveau maire. Je propose mon vieil ami Papy O'Hara. Et moi, je propose mon vieil ami Altimer au Timmins. Et devinez qui est-ce qui se propose de reconduire ce cowboy chez lui? I'm a poor, lonesome cowboy. I'm a long, long way from home. And this poor, lonesome cowboy has got a long, long way to roam. Over mountains, over prairies, from dawn till day is done. My horse and me keep riding into the setting sun. Dum-de-dum-dum. Lonesome cowboy.